Shraddhaban dayok dayika jara solo retailer goron, tara idu ekkan message. Shraddhaban dayok dayika Homolanogor hoite Homolanogor uguredi mone hole parba songok jara solo retailer goron, tara idu ekkan mor hojoli. Tumi do hobor po je Abhayadana Forest Monastery-t Mizoramot bej dangor hiyongan bana or. Jenor padacchegan 77 foot, digellegan 145 foot. Semba hiyong ei Mizoramot honobar no banan history-t. Senotte se hiyonganot amar hi lage ikko hale iye ekkan somoyot hi lagette botta lagodonde botta. Sudo botta, tumi do solo retailer-une, tumi do sol duo. Ei siyette tomar jodi honobar sol dida, ei dhoronor sudo botta jodi thande oi, of course sudo botta do no hulon demand jakku. Hintu tobuyo hiyongot babinei ei jinissen hono consider guri paro ne tumi sudo botta do tumi amare. Tomattun jodi mone hole do dan guri pariba, ekko botta 10 tenga beja jande ai, siyani guri bejonde dega jai. Ar no hole ami tengayo dibong tomare. Ekka babi so na, 77 pude ar 145 pude hiyong. Amattun sudo botta lagette, ei pillar-unot diber lage, beam-unot dibette lage, bottai no hulon, amare bottai no hulon. Senotte tomattun ekkan sahajjo sang, Homolanogor hoite ekkore parba song, sibine sora song, bonduk banga song. Je kuno ekko manyor retailer, doye gorine amare jodi sudo bottaun thoi do, amar loi contact golle se bottaun hingiri Homolanogorot ebak se bebosta ano ami goribong ba tumiyo je udis peba hingiri, ami para jai. Senotte botta do begottun lage, hiyongot je eto je imbakkan hiyong, tomar amar begor ekkan sompotti, sara Changma jador je ekkan dangor sompotti or, ejona sale ekka hosto bitto gurinei ole amatte ekka se bottaun thona. Ar mone hole do tomattun sagor ene retailer manuj ekko botta do hi dan gotte yo hissu noi. Mone hole tomattun hale dan ijebe emba hiyongot obo bottaun, sudo bottaun dine ole hissu ekka dan gorong ba ekka sahajjo gorong edokke. Aro mone hole se bara te bile ekko manuj te magana di no pare, tattun beja poribo. Seno osubide nei, senore yo ami warmly welcome guri, ami tenga dibong se sudo bottaunottun. Hintu amar sudo botta jedok jadi oi, ecche, helle, pocchu, jabotiyo lakkon de ami. Ami ekka sode, 64 bo pillaror ekkan hiyong banette ekka babi so, 64 bo post agon de. Se jagat hudukko botta amattun lagon, beam dalai de songsar para gurine. Amattun omohodo gurine sudo botta lakkon. Retailer-uno barayo, hono ekko giritti bola manuj, tarattun jodi sudo botta agon de oi, tarattun jodi purane hotte oi, "O bandere hoi ekko sudo botta dinedi sahajjo gorong," bili. Emba ekkan hiyong tuler, sara Changma jado, Buddho jadotte ekkan dangor ham gorer. Obo mui sudo botta hoi ekko dong. Ekko ok, dibe ok, tinno ok, tumi dola bode bode tho, ami sigun collect goribong, hingiri Homolanogor song ebak, ADFM song ebak, se bebostan ami goribong. Especially solo retailer-un, toma idu puranottun hojoli, tumi do onek manjore sol do, botta tomattun than. Sagor manye magon di tenga don tomare, mui siyen no hobor pang. Hintu amatte emba ekkan sompotti banei, sigun ekka hosto bitto guri ekka iye gurinei ole ama nange thoi dona sigun. Ami tengayo dibong lagede etto. Patturu turu iben tomare puranottun hojoli, patturu turu.